Sige, atubang ngadto. Ito nga direksyon, sige, unata daw niyo tuo nga kamot, unata an tuo nga kamot. Tudlok, tudlok ka ngadto, tudlok. Ito didto, an tawag ito nga lugar is Amihan. Ano ngaran lugar? Amihan. Ngadi kita ha aton tuo. Tudlok ngadi, tuo. Anon ngaran to dida nga lugar? Tikadto, anon ngaran han lugar? Babay. Diri. Babay. Sidlangan. Sidlangan. Ano adto nga lugar didto? Sidlangan. Ano ngaran? Amihan. Adi didi? Sidlangan. Sige, ngadi kita, ngadi kita nga direksyon. Ano man ito na adi didi? Tudlok, tudlok. Ano ito dida nga lugar? Anong tawag ito dida nga lugar? Ka? Tun? Dan. Katundan. Kay ano nga Katundan? Kay dida natunod an adlaw. Dida ba, yana, tikatunod an adlaw. Dida natunod an adlaw. Ngadi, tudlok kita ngadi luyo. Sige, tudlok ngadi luyo. Ano man to dida ngaran nga lugar? An tawag ito dida nga lugar, Hibagatan. Ano ngaran? Hibagatan. Hibagatan. Sige. May-ada ako ginhatag ha iyo yana nga mapa. Direksyon. Adi didi, oho. Nakita kamo hini nga drawing? Opo. Adi hiya. Ano, basaha daw naton? A, mi, han. Adi, an luyo. Hi, hi, ba, ga. Ano ngaran? Hibagatan. Ano ngaran? Hibagatan. Ngadi kita ha aton wala. Anon ngaran han, aw, tuo. Anon ngaran han lugar naton tuo? Anon ngaran dinhi nga lugar? An bago magparina, anon ngaran han barangay? Sid? Langan. Ini dinhi nga direksyon an tawag ini Sidlangan. Pero kun ngadi kita, ngadto didto, ano ngaran han lugar? Ka? Katungdan. Kay didto natunod an adlaw.